Et bonjour les amis, nouvelle vidéo d'un coffret Ronflex et c'est parti. Voilà la carte. Ronflex petit. Je vais vous montrer la grande maintenant. Voilà la crampe. Ouverture du premier poster. Premier poster. Énergie, Milo Creek, Sinistrail, Tracer, Araka, Capumain, Onyx, Creaky, Tapelette. On a Evoli comme ça. Top Canaille. Elle est très belle. Ouverture du deuxième booster. Énergie, Limonde, Sinistrail, Crocapo, Voltorb, Métiena, Polychambre, Fampi, le 9 et on a Métalos. Ouverture du troisième booster. L'énergie, Terrec, Tracer, Flapépé, Tilton, Ilonso, Loupio, Cholochi, Ataria et on a Pomme d'Apri. Ouverture des prochains boosters. Énergie, Tracer, Tentacruel, Géolite, Culbutoquet, Lobdisc, Trapicope, Hippopotame, Torua, Tauroir et on a Loca reculé, très jolie carte. Bon, si vous avez aimé la vidéo, n'hésitez pas à mettre des pouces bleus, à vous abonner et on se retrouve à la prochaine. Ciao!